edolor sáte cúkuriya. Añára aijja aiccí de Sitangor Al Manahil Foundationor ze ham, zetará hamgún añára internetor mazé beci gom dekí, ziyánor zoriya aijja Rohingya communityr torfóttu tarár fúañti sáth diyóre ze Bangladecor Noakhali, Feni, Bangladecor 11 townor mazé zetará bái bái, ze Bangladecor nationality ókkol, zetará gór duar ókkol fanir mazé dubi giyé goi, zetará gór duar fanit dubi giyé goi, zetará Bangladecor mazé 58 lak Bangladeci bái boin ókkol gór sára boni giyé goi, 52 zon Bangladeci bái boin ókkol mori giyé goi, ze 2017-r mazé ze Rohingya koumore tará decor mazé sára diyé, ze Rohingya koumore tará international community modot no goríbar age zetará modot gorí giyé, ítarare aijja Rohingya community ye, Rohingya community torfóttu aijja tarár fúañti sáth tákibolla buli aiccí. Bái, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Añár nam ki nam? Añár nam Háfez Muhammad Salam. Accá, ere one hontú aiccón de? Añí aiccí Kutupalong ottú. Accá, Kutupalong ottú kiyólla aiccón de one? Añára Mongla Hasar torfóttu birat kori aijja Al Manahil tonzimor mazé. Ji, ji, Kutupalong ottú. Accá, oke. Accá, añára ere zani de, areggúa zani de, ziba Bormar Mondu uttoror Monnamar ziyán Mazarfara asé, Mazarfarar torfóttu no Bangladeci tiya 1 lak tiya foijjonto, itará ki, ziba Al Manahil, ziba foundation asé, ibar matá hán loiyóre Bangladecor nationality bái boin gór duar fanit dubi giyé goi, itarare sáth diyé. Beggín miliyóre, accá, assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam. Ji, añár nam Saiful Arkani, añí Rohingya Khoborwala. Ji, aijja onorar ham ókkol bout Rohingya community dikí, onorar fúañti sáth, mane onorar fúañti sáth loiyóre, Bangladecor zetará gór duar luksan óiye, ítarare, ítarar fúañti sáth tákibolla buli aiccí. Yiánor mazé onora hoddúr foijjonto Rohingya koum ókkol onorar fúañti, mane ki Rohingya community sáth dibolla buli ore mojbur. Ji. Total 6 lak tiya. Ji. Añárare di, ar ji. Añára hísabe onorare bonnat zara kótigrosto óiye fanir moidde, tarallá añára hána fina bandi onora dekkún. Ín zaire tana sóo, tuáñra sóo, háli zaire añára ín elakat foóñsai dim ar ki. Ji, onorare cúkuriya beci. Kiyólla hoilé uggúa añára uggúa asé, añára onorare video uggúa dilam 2 lak tiya, ziyán naki Sylhet. Ehón 1 lak tiya di, total asé añára 3 lak tiya átor mazé. One añára to 3 lak tiya faina di. Accá, assalamu alaikum. Beci kiyólla hoilé uggúa añára uggúa beci duniyar mazé beci añára uggúa koum koum ola, ze koum dóre Burmese military ókkole nizor decóttu bair gorí di félaiye, hé uggúa koumore aijja onora decór mazé sára diyo, aijja en thaimot sára diyo, en thaimot sára diyo, ze thaimot tará to hono kessú sára no accíl, ze thaimot tará decóttu tará bala zuri, zinis ekku bair gorí di félaiye, fara bata sára, hé thaimot onora decór mazé tará sára diyo. Aijja sára diyar fore, etara aijja en thaimor mazé tará Rohingya koum itar sáth tákibar diya Rohingya koum ókkole beci cúkuriya adai gorí. En thaimot onora nizor, onora Al Manahil Foundationor matá hán loi de aijja sáth dibar, yián loi Rohingya community ókkole beci cúkuriya adai gorí. Onek onek dhonnobad, onek onek cúkuriya. Ji. Onora ze